Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Iya, tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyadi sereta meri selamat belelak ba ujung minggu mega ungkup sehari tu kena ke hari minggu. Nama enda kini perambu ika bisi diatur kitai sehari tu dah tauka lemai lagi kini. Arap ke nya tadi. Kitai seruran beratika sama bejagaka pengelikun diri empu, diri sebilik enggau orang bukai ke beserimbai pendiau kitai au. Kelebih agi kitai sama bela nemu mega igi penyakit ke ngerekai tadi covid 19 ne lalu apin ngetu iya lalu enda badu. Nya. Nya meh utai ke dikenangi kitai bala wang nyadi sama bejaga nitihka atur ke udah dipadahka perintah au. Ngajar aku empu ngelalau kita mega. Ngambi kitai tadi meruan mah lebuh kitai ke begulai besari-sari enggau pangan diri, diri sebilik enggau orang bukai mega. Bulih pengerai. Enda pia. Nyadi baka selama mega lemai tu kitai deka begulai baru mending ke tampung ensera berenggang dara tangkung nyelang kitai ba tusun kedua. Meri besai terima kasih au ngagai bala kitai ke udah Ninga ka ensera tu kena kelemai kemari iya nya ba tusun ke terubah. Arap ka ensera tu ulih narit ati bala kitai arap ka bala kitai enti mega meruan nyukung aku meruan nyukung channel youtube enda tumai tu. Sapa ga aku tu enda pia. Enti nadai bala kita enti ke ninga bala kita ke nyukung selalu datai selalu sangkai mah ba channel youtube enda tumai tu. Nya mah. Naka ulih aku bala wai nyadi merindang bala kitai au. Nya alai ngambi nembai awak enda muai mayuh data internet kita mega lalu berengkah kitai au beri besai agi speaker kitai engka nentu didinga kini nyawa aku tu lagi lebuh ke nusi kitai ensera tauka ngelulu ke orang kini tauka tumpil gai speaker ke besai ga. Tang enti enjung malam manah ga au bebasa pangan diri, diri sebilik. Orang bukai mega ke beserimbai pediau enggau kitai kelebih agi bala kitai ka diau di rumah panjai kasih ka bala unggal bala ibu aya sida aki ini kitai di bilik sepiak engka sida tadi ka tinduk nyeka belelak laban pegila. Tebal agi bala kitai tadi Berengkah baru ngereja pengawa. Sigi munyi iya, kena aku ke ngerandau bala kita ngelalu ke penatai bala menyadi kitai ke baru datai mega beka ke lemai tu au. Isa kitai enti enda betemu mua au enda ngelala pangan diri mega. Au nyadi ba tusun keterubah ensera berenggang dara tangkung kenyalang kitai lemai kemari aku ninggal kitai senentang tudah ranggau iya ke bulih ke nyap eka chukup nyelai. Nyadi ba kenyap ranggau tadi dia dia ngasai kediri bisi tepeda ka pun kayu sepun tak tumbuh ba tengan bukit iya ga tebiang kenyau baka dinding nya. Nyadi pun kayu nya besai bulih sepemerap tadi sereta mayuh dan bisi bungkung mega dia. Nengkedah iya ke puchuk nya kin dia da ranggau bisi tepeda ka kain selambar tak Baka ke dilempai ke orang ne enda jauh ari bungkung kayu dia. Lalu tedani dia. Nya mah ko ensera bala wai nyadi. Pejalai ranggau kitai diatu ukai semina nyumpit aja. Ngiga burung iya ke engkeman iya ke ulih nyentuk ba ati iya pia ku jaku tang mah. Nguji deka ngiga pun kayu iya ke dipeda iya ba kenyap. Lebih agi iya keran amat mereka nemu ne sapa bagi orang tauka nama ga tuju kain selambar ke bechura mansau. Au. Tating tadi chelum enggau burak alai tak ayan ngenatai kediri ba kenyap iya. Au pejalai dura empu kenu. Munyi jaku kitai mega bukit ditiki bukit ga diturun, sungai diili sungai ga diulu. Ang rembang babas niti menasan jalai jelu nya tadi. Tak bejalai orang empu nadai nya entu temu. Kini ke tunga kuing menua ne. Au nyadi nyau pemuas entadi nyepi diri empu enda tetemu ke pun kayu menya. Ika dipeda ba ke nya. Dia deh Ranggau lalu ngetu iya ba kerangan sungai siti. Chukup manah ai nya dia. Udah ika ngirup ai tadi. Lalu nyepuah diri empu iya. Lalu mandi dia deh orang empu deh. Nama tak berendam. Nyadi tenak mukai mukai dah. Lebuh tudah Ranggau tu ke rindang mandi pia ke betipu ga iya dah. Tai nyelam ga. Lebuh iya ke angkat ari dalam ai tadi dia dia bisi tedinga ke nyawa orang betelai belawai nyadi. Gaya hari meh nya apin ga tengah hari yau empai manggai dipuchok pala. Munyi tu ku nyawa orang betelai didinga iya. Tuai, uji lambat kita ari seberai. Peda kita munsuh tak kediri ari mandi. Pia ku. Au ninga munyi nya tadi deh. Udah Ranggau lalu berumban iya pansut dalam ai. Lalu ka mulai kediri ke kerangan ga iya. Ka rari ke bendar iya bala wai nyadi. Dini enda deh. Kitai sama bela nemu. Duku ilang ke dibai ranggau kitai tu ngelama tu udah simpa mata tadi. Laban dikena iya mantap pun kayu dah ika alai meda kain selambar ba bungkung kayu datai nya ti tak dilempai ke orang. Enda sempat ranggau nya. Laban bala orang ke meda iya nengkila ke iya berari tadi enda sigi udah ngadang. Sigi belampat ke iya. Nya mah lebuh tudah ranggau ke datai di kerangan tadi. Peda da beteguyat aja babas sebelah tebing sungai nanda ke Bala munsuh menya bala wang nyadi iya kitai kelia pengawa bekayau enda sigi agi dikemeran agi di kereja ne. Datai sida tadi nurun. Tak sama bela belampat ke tudah ranggau ba kerangan nya dia. Bisi betubuh enam iku sida. Ari gaya ke dipeda tudah ranggau Sida ke betubuh enam tadi enda sigi ukai orang sengapa. Ganggam magang sida dia. Tinggi, tegap sereta kering. Utai ke dipegai enda sigi nibuh sebut agi. Sebut ngayau enda pia enda chukup rengka magang. Betangkin ke duku ilang, besandang ke nyabur mega kedua, bebincing ke terabai lalu bebincing ke sangkuh mega. Tang enti ke ngeruruk aja nya enti ke numbuk aja enti sema sangkuh. Duku ila enggau nyabur pun pia nganti ke miau ke aja. Ka kini nuan lari da tuai. Ba kitai ti sema turun ke babas sebelah kampung tu kelebih agi anang kediri nah. Enda ibuh ngelaban nuan. Sigi alah nuan. Pia ko. Siku ari ke tubuh enam tadi bejaku enggau Ranggau. Nyadi tudah Ranggau tu lalu apin sempat begari dia. Au enda tanti kediri empu ke nyintal ke sirat. Bala wai nyadi. Laban ke udah tembu mandi. Tak bekenya meh iya. Nya. Kati deh. Iya ga keran ka ngerari kediri empu ga enda pia ka ngidup seput diri. Au ninga orang nya tadi ke madah ke iya anang ngelaban pia ku jaku. Dia deh Ranggau lalu nguji berunding dalam ati iya dedin. Nyadi kenu ke runding iya enti sema iya ngelaban sida nya sigi enda ulih. Amat meh iya tadi. Ukai orang sengapa mega enda pia bala wai nyadi kitai sembela nemu Ranggau endang sigi anak Bujang juak tisik temaga, bunsu ikan juak. Sigi kering enda pia iya ga bunsu antu tauka jelu tang ke sekali tu. Nangi orang empu laban iya tak betubuh murus. Tentu bisi bala kitai berunding pelaba ka aku. Enti bala kitai enti meruan nitihka channel tiup enda temai tu au. Ari pun aku ke nengkebang lalu nusi ke ensera Bujang Juak Siak Temaga. Udah nya ensera Ranggau ke Musu Baya, udah nya ensera Berdai Dara Ulak Mulai. Ha diatu. Ensera Berenggang Dara Tangkung Kenyalang. Nama pengelebih peturun Bujang Juak Siak Temaga tu? Au nyau kelama ke berunding tadi pia ke kalat-kalat mega tudah Ranggau nguji ka ngelari kediri empu nyeliah ke bala munsuh ke betubuh enam iku tadi. Tang mangai nyadi iya. Laban sida tadi iya meranggau deka bejalai mansang ke kiba jelampat ke sida ga. Pia mega ka surut ke belakang dari tunga ke kanan jelampat sida. Dia da Ranggau lalu tulih ke runding. Ketu ku iya. Au anang guai bedengah aku meh kita da tuai. Awak ka aku ngirup dulu ga. Lalu enda sempat ga aku tu ngirup ai tadi nyu aus gasai rekung. Nya mah peminta aku ke penudi pia ku Ranggau. Nya. Au ninga orang nya tadi ke madah diri empu aus ka ngirup sereta udah sedia meh nya. Nyerah alah deka nyadi ke dengah. Ketawa sida betubuh enam iku. Bejaku pangan diri sida. Tak dikelesek sida ke rangau. Nya tuai. Nuan aja pun udah enda baka ke tadi. Segi enda ngelaban munsuh kitai nya. Alai. Nuan meh nganjung iya ngirup kai nyekin. Lagi lalu pumpung nuan pungga nuan ba rekung pia ku siku madah. Nyadi siku nya ke bejaku nya enda sigi temu kitai ketuai sida ke tubuh enam nya meh bala wan nyadi laban iya ke endang sigi bejaku agi dulu bejaku mega lebuh ke meda tudah ranggau ke pansut dalam ai. Alai menuan dah tuai bayak meh nya. Nemu seput diri empu nyuka padam pia ku iya. Jiju ke ranggau tadi nyuka tetungkam ga orang menua. Ba iya. Udah nya nyau tudah ranggau belubah-lubah ngumba kediri empu deh. Nguji meremi iya ngaga diri ka ngirup ai deh ba tisi kerangan nya dia. Nyadi siku ari bala munsuh kena miku tadi. Ngemata ke iya degi-degi ne. Ari belakang tadi. Nyadi sida ke betubuh lima nyau nuduk kediri empu duduk entap sida ba kerangan nya dia berandau da. Gaga meh nya pia ku jaku. Laban ke udah bulih dengah tadi munsuh sigi nganjung diri. Iya meh lebuh maya siku ke nganjung iya tadi enda ngadang dia diranggau lalu terjun merejuk ke dalam ai nya kin mansang ngagai puak ne. Dinga nya cemebuh ne munyi utai manjung siku nya. Oh ni kita dah. Lapa ga kita jugau tadi nemu ngakal kitai munsuh nya. Nyau terjun ke ai nya. Aram. Lambat ke ulih kitai mua ari ulu mua ari ili. Selam. Nadai ulih ari dah pia ku iya. Tinggal agi ari aku tu ke ngelulu bala wang nyadi nyawa tak merak ne. Tang ai nyadi aku merak enggai kita pedis pending lebuh ke ninga. Au ninga siku nya ke madah tadi munsuh ka ngerari diri empu sida ke betubuh lima tadi lalu sebibat ga angkat ari endur ke duduk ba kerangan. Lalu sama bela merejuk terjun ke ai bisi tunga kili enggau tunga kulu bisi mega tebing seberai. Belampat ke menya belampat ke ranggau sida tang meh bala wai nyadi ko ensera. Laban ranggau tu endang sigi setengah purih bunsu ikan juak enda sigi menua iya. Ba dai dia enda pia sebelah ai. Lebuh iya ke merejuk dalam ai nya kin, iya menyu datai di puak ai lalu nyelam nya kin. Lalu bebali nyadi ikan juah di orang empu nya. Au betisik kuning, betisik temaga baka apai. Nama agi dah. Nyau ngebu kediri empu ngejang ke kerangan nya dia. Nyadi iya tadi nyemerai kili mah bala wai nyadi baka ikan eh. Kenya meh iya. Nadai nadai temu sida tubuh enam nya agi deh orang empu. Ai enda beriak sema ke jaku. Nya meh sida enam tadi sama bela ngutuk pangan diri laban ke alah Akal tudah ranggau. Nama agi dah. Munyi ko jaku sempama kitai, manuk lepas jari bau tai. Baka nya sida tubuh nam tadi. Sapa ga sida nam tadi enda kitai nemu. Tak munsuh menya bala wai nyadi au. Ari ni menua enda kitai nemu. Lalu menua ke alai sida betemu pengan diri ke deka bedengah tudah ranggau pen enda kitai nemu. Amat mah kumpu ke nusi ba iya laban ensera kitai tu sigi nadai ditulis nadai dibacha sebelah bup. Au tak nitih keruning aku menya ke mansa tadi. Baka nya iya. Au benasit meh tudah ranggau laban lebuh iya ke betemu enggau bala munsuh tadi Iya endang sigi enda jauh ari ai. Enti jena dia, enti sebelah pantai menya, tuchung bukit kini sebelah emperan eka nadai ai sungai da. Nentu berapa pelaba kitai enda pia endang sigi alah ranggau. Lebih agi mega, agi kita ingat pelaba ka aku. Utai ke diberi aki begiling ngagai iya, iya nya tau. Nyabur kengkang pinggang ne duku ilang kengkang pinggang bala wang nyadi. Nya mah nyadi au duku ilang nyeda au kengkang pinggang tadi nadai ba ranggau ah. Laban nya nemu datai nemu lesap sebarang maya dia lebuh maya ranggau ke nguna ko jaku. Kena disadang tadi. Tak bisi digenggam jari iya. Baka nya iya. Tang enti sema sudah ranggau tu likun tu tauka nadai ngawa meh nya, nadai utai tau ngambi seput iya. Lenyau baru tau tebeleka ari jari iya lalu lesap enda temu kini penunga. Baka nya ke nya. Duku ilang ke debai iya nurun nyumpit pen nya ga. Simpak mata semuti kena patah dua. Nadai ulih kena agi. Au nyau pemuas ngasai diri empu nya udah jauh ngejang ke bala munsuh eka seruran begiga kia berari tadi sebelah ai nya dia. Nya baru ranggau tadi pansut ari dalam ai nya dia. Nyadi lebuh iya ke pansut ari dalam ai dia dia tak tentung ke Isi perau orang ne. Ba iya nyau bedarup pala ne tadi. Akai lapa ga perau tu bisi ditu da. Pia ku iya nyau perau ga danu sigi baka orang menua meh nya. Bala wai nyadi. Nyadi lebuh ai ke pansut dalam ai nya tadi, dia dia tepeda mayuh amat perau ah. Perau langkan menya dia, panjai lapan perau kayu menya. Au. Panjai dua, tiga depa. Reti nya tadi, ranggau tak rembus ba pendai rumah panjai orang ah. Bala wai nyadi nya. Nyu lama orang empu ngenung. Apu. Benasit mah aku tu dah. Tak rembus ba pendai rumah panjai orang. Hah dah. Hari tu nyau lemai, nyamai ga aku niki nanya ke penyadi rumah panjai orang tu. Pama mah. Enti sema ka meri makai seleka dua. Pia ku iya. Ha lalu mandi tudah ranggau udah ke begari tadi. Iya pelalu Belubah-lubah, niti jalai pendai ka niki ke rumah panjai ari ketas nyekin. Nyadi mih nya lebuh iya ke datai di pendai orang nya dia, sigi utai nyu ngalih ke lemai. Nyau ka silau salah kelala de ti baka jam ke diatu. Pukul enam lemai baka nya meh bala wai nyadi. Nyadi orang rumah panjai si udah pulai mandi tauka nyawa tadi. Niki deh iya belubah-lubah. Laban enda nemu enda ngelala dini menua sapa bagi orang ke nguan ne ti te sema ta munsuh endang sigi baka nganjung paung empa jani ah. Au. Ah lebuh tudah ranggau tu ke datai ba tengah laman rumah panjai ru nya dia. Baru ka nyapa dia. Dia dah bisi iya ninga nyawa ini tuai orang ngangau kia ari baruh rumah. Uchu. Anang guai niki menyuan. Uji nituh Nitih ka aku diatu nuan nya. Pulai ke bilik aku. Lalu nya uchu aram nitih ka aku. Pia ku ni tuai orang nya. Malik tudah ranggau ke baruh rumah nya kin. Nyau tekenyit dia. Lebuh tepeda ke ini tuai orang ooh tak naka iya penuai iya belakang ke nyau bungkuk. Ooh belawa menyadi. Buak ke nyau apus laban uban. Nyadi kulit tadi kelebih agi kulit mua nyau ngeriut bendar. Iya ga betungkat ngeli nibuh sebut agi nah sigi udah rarah magang. Tengkelup ke dalam mulut nya jaku munyi nya tadi. Nyau bebendar kitai mending baru kitai nemu reti nama utai tauka jaku ke dipansut ke iya. Nyau tudah ranggau tu nitih ngelawa ini tuai re nya. Apu ini kati ke nuan tau tepeda ke aku dah. Iya lapa ga nuan enda ngasuh aku nanya ke penyadi rumah panjai kita tu dah. Pia ku Ranggau. Tau nya ibu nya uchu. Penjing ke nyuai bejaku aku. Agam nya nyuai nitih ke aku nengah baru rumah tu. Enggai ke kami serumah lagi tepeda ke nyuai. Agam diatu tua mupuk kalau orang rumah panjai benung ngintu diri. Pia ku ini tuai ra nya udah nya mekat tudah ranggau. Nya bala wai nyadi. Nyelai enda enda pia. Sapa agi ini tuai ra nya tak nguchu ke ranggau. Baka ku udah teleba ranggau mega. Nya. Ukai enda ranggau tak baru datai dia. Nama ini tuai ra nya Enda ngasuh ranggau tadi niki ari tanju ari tengah laman tama ke ruai ngemai siku nya ari ujung bilik iya. Baka ke bisi utai ke dikenangi ke da utai dipelalai. Au nadai jaku agi tudah ranggau laban ngasai diri empu orang baru datai endang temuai datai lemai hari mega. Nitih agi tuai nya betunda udi belubah-lubah seduai niti baru rumah. Udah nya niki ari tangga tanju ujung bilik kitai kelia ga tebal agi. Baka nya da ko gaya rumah panjai ne. Bisi tanju mua ari tengah laman. Udah nya bisi tanju mega mua ke ujung bilik ne. Baka nya ko sida ini madah au. Ko sida ni aki mega kala ke besebut bekenang utai ke baka tu. Niki seduai. Iya mah lebuh seduai ke datai di dapur dia da ini tuai ra nya ngasuh ranggau tadi duduk laban iya tadi ka berapi. Nyadi tuju ini tuai ra nya tadi alai ke tepeda ke ranggau deh. Nyadi iya laun niki ke rumah panjai lemai nya laban ke ngiga anak babi iya. Iya ke baru ada. Nadai temu lebuh hari ke nyau malam. Enda temu kapa pila ngiga pia ku jaku. Nya. Duduk dulu menua uchu. Nganti enda lama nyadi aku tu ka berapi lagi metuang intu diri. Nadai orang enggau sebili aku tu uchu. Pia ku ini tuai orang nya. Kasih ranggau meda ini tuai orang nya. Tak semadi gaya lebuh ke bejalai. Sebelah bilik, sebelah dapur nya dia pen betungkat dia. Mata guat-guat. Dikumbai kitai tadi ka tumbang telentang. Enda ga. Lalu berapi dia. Udah ranggau enda bemunyi mereti ke aja. Kasih mini tu dah. Tang. Sapa ga iya tu? Pia ko Ranggau bejaku dalam ati diri empu. Nya bala wai nyadi. Keni ko runding kita sapa ini tuai orang nya dini ga menua alai Ranggau kitai rembus ga lemai nya. Udah bekau iya kerari ke munsuh deka ngulih ke iya deh ke petubuh nam. Udah tu ila kitai deka nemu laban ensera Berenggang dara tangkung nyelang kitai mega baka kelemai tu kira ka dilengka dulu nangka tu. Uuh. Ngumba endar nganak temuai kitai benung nyinu kitai ninga ka nemu nama utai ke nyadi dilengka ke iya ga. Pia bala kitai muchau sigi ne pia nya amat lalu betempap ke papan. Sigi baka iya bala wai nyadi aku sigi rindu endar aku ngeleka ke orang tadi mekang mekang kitang kita ngambi ke nganti ne. Nya ba iya ke ba ensera enda sigi betampung. Au tang ni rau enda lama ninggal kita lemai pegila kitai deka begulai baru deka nemu mega sapa ini tuai orang nya ke ngelalu ke penatai ranggau lemai hari enggau dini mega menua nya. Bala wai nyadi ti kita berunding ke mega Sigi bisi tuju, sigi bisi kebuah utai ke nyadi ba ensera. Au. Sekali ke nya tadi, ari atur Petara kini tauka ari atur bunsu antu tauka jelu. Nya aja bala wai nyadi tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida tadi. Sama bala ampit ninga ensera berenggang dara tangkuh kenyalang. Manah ensera kitai tu udah tu ila laban kitai deka ngenang pejalai tudah ranggau nyentuk ke iya tadi bulih bini. Bala wai ji alu empai kitai ngenang bini ranggau tu ne pia berenggang tu. Ooh agi nyampau ensera kitai tu bala wai jadi. Nya alai anang ninga subscribe tauka langgan channel youtube enda temai tuau ngagai bala kitai ke baru datai tauka empai. Nama alai ku meda munyi nya ukai ku mansal ukai enda tau enda tang empa pengibuh aku pengasih aku ngagai bala kitai ke rindu ninga ke ensera enggau cherita kitai Iban nengah pengawa betusi beketu da kita ninga baka nya iya. Laban ensera Bujang Juak Siak Temaga ika betampung empat tu tauka siri ke empat tu endang sigi enda ulih ditemu kita ba endur bukai tang semina ulih didinga sereta semina dikeluarka ba channel YouTube Anak Temuai aja laban tu mah palan ensera kitai. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga. Minta ampun mega enti sema jaku ke bisi dikena aku tadi tak nyelai munyi kini kasar ngasuh ati enda nyamai ensiban di dalam. Anang ngemana kia bala wai nyadi ukai gereti aku tu tadi bejaku enda berunding au. Lalu pia mega arapka ensera tu Ulih merindang kitai tiap-tiap lemai mega. Au nya aja nganti kitai ka betemu baru begulai baru kena ka lemai pegila. Terima kasih.